Moni mpingose. Ntawe yamba kumaso ntawe kwamba na kwambiri kuti Mulungu atipasa moyo kumaso ntawe utabwera konkuno kumaso ndi abale athu amene have come from United States of America anthu abale ane na also abale konkuno chifukwa cha msonkhano wathu mwina ena sitiziwa mwina sonkhana pano tasonkhana magulu awiri. Malawi is the poorest country in the world. America is the richest country in the world. Ndoti takanga tasepana azatu watu zikolemera kwambiri zikolosera pasi abwera kuno wanthu osaukitsitsa zikolosera pasi nde kusiyana kumeneko kuli zinthu zosatira zake. Anthu osauka kwambiri, anthu olemera kwambiri, koma Mulungu onse wakwayang'anira, onse wali mu mpingo wa Khristu. Nde tionepo chinthu china chofunika kwambiri mwapadera ndi kuthokoza kwambiri kwa agogo khombe. Ine nabwera kuno ndi zaka 22. Anthu amene anandiona munthu woyambirira ndi agogo khombe ati zaka 22 ndi konkuno ndithu pano ndi zaka 60 chani. Komanso pali anthu ena amene anandira ndi anthu imeneyo, koma pali achewa ena amene andimayina bwino zedi, ena mwina simuwaziwayi chakunkhulira zirabwino eti chakunkhulira abweraso ndaona awo anandiona ndi mnyamata ndithu. Nde pali ena uko chirundika mayina atu mayina osati mayina achizungu ayi zikoma kwambiri. Anthu awo andagwira nawo ntchito nthawi yayitali pafupi zaka 43 osasuna. Komanso pali ena amene ndinawo pompano amene ngakhale kwaphera ziphizo zambiri sakusuntha stress eti limbikirana mgawa ndi choncho eti osasuntha. Ziphizo zanyuwani zachiyendo zizibwerabe mwalimbani mtima. Nkhani yayikulu ndiye kuti tonse pano tabwereso cha ndalama. Palibe amene sanabwere pano maulere aloya samtuma ndalama wagwiritsa ntchito ndalama. Ndiye phunziro lathu lero ndi magwiritsidwe ntchito a ndalama m'banja. How to use family finances. How to use family finances. Ndalama za m'banja tingazigwiritse ntchito motani? Ndalama zimenezi zimabwera motani? Choyambirirapo tikukhuza za banja tipita Genesis chapter 2 verse 24. Wondiwerengera mundiwerengera pamenepo. Nkhani ndiyokhuza banja koma ndiyokhuza ndalama. Ena amalangula kuti chikondi si ndalama. Ndi zoona zimenezi. Koma ungapite kuokala kuti mutipase machesi ife timakondana zedi koma tibe ndalama mungotipasa machesi kugrocery ngalole mundipase singano ndife osauka ndalama ndiyofunika ndetiona tingagwiritse ntchito bwanji ndalama imene yatibweresa pano. Komanso ndalama imeneyi amagwiritsa ntchito akunja komanso ngakhala mpingo wa Khristu. 2:24 chifukwa chotero mwamuna adzasiya lero wace ndi amache nadzapalikizana nadzadzipatika kwa mkazi wace ndipo adzakhala thupi limodzi. Verse 25 zoma kwambiri mu vesi imene ndi yayifupi kwambiri koma vesi imene muli magawo atatu. Gawo loyamba kusiya makolo. Mulungu akati kusiya zikufanana monga Mose anasiya kunyumba kwa Farao koja mu vesi pese chitike pamene Mose amachoka mnyumba ya Farao anaziwa ndithu kuti muno ndi kudya bwino komanso zonse ndikulamulira komanso ndine prime minister muno komanso zonse ndikuyang'anira ndine muno. Koma anaonabe kuti mtundu wanga uli uko anasiya zinthu zabwino Mose kutuluka paja Mose tindi zinaina Mose timati 40 years ali mnyumba ya Farao, 40 years akuweta nkhosa uko, 40 years ulendo wa Igupto, 40 Mose alende. Koma muona pa chinthu china chinachitika kusiya kumene yako anasiya kuti ine kandika kumanzotani ndimene banja limakhalira. Banja silichita practice ayi. Mose sanachite practice uta ndikaoneka amene makhala kuchire ndizabwera anangopita. Onse amene achita practice si banja limenera. Kusiya makolo utanthauza kuti choyambirira kusiya kukhapa ulamuliro wa makolo. Kusiya kumeneko. Kusiya kachiwiri umasiya munthuyo chifukwa kuti uli ndi ndalama zoyendesera banjalo sicho chokoti. Kusiya kwachitatu umakakhala pawekha. Pali mabanja ambiri sakuyenda bwino. Mwana wakwatira atiro wachipinda chuzikandi ngazi wako wasiya makolo ingati aya ndi maproti ambiri khala kuseriku akakhale payekha. So when God says leave the family, you leave
under the control of parents, you are out, you have your own finances, and you stay alone. That's a kusia to leave the parents. Koma asa kama kupatikana chichira chimenechi chitagwisa ntchito mene tikuona tebuleni. Sitingate kuphunzira za banja ngati sitimasula bwino Genesis 2 verse 24 magawo atatu verse imeneyi. Verse yachiwiri akunena kuti gawo lachiwiri akuti kupatikana. Mwaliona tebulu ile? Mwaliona anaphatika. Anatenga tabwa lina uku ubala kena ngukoma kuika girizi akupanga ichi atandwa menepo aphatika. Nde banja ndi chimozimozi. Wina akulira over 22 years, wina chokera kwina 29 years, akaphatikana. Sipakhala mavuto pamenepo kati. Paina kukhala mavuto chwa uya utenga zake zinezo ndiye pali tibati chani? Pali ntchito yopala. Zabwino zichoke zina zikhala zina ndiye zikadusa pamenepo banja limakhazikika. Pali mabanja ambiri akuvutika kwambiri sakukhazikika. Ndalama zonse zikuyenda bwino. Chifukwa aliyense akutenga mmene ndalama magwisa ntchito kwawo sizitheka pamenepo ayi. Komanso akuti thupi limodzi mwina timaona gawo limodzi koma thupi limodzi ndi mugwirizano. Mugwirizano umenewo anthu amagona limodzi. Mugwirizano umenewo ndi wa moyo wonse. Mugwirizano umenewo ndi wachilengedwe. Zimene zimachitika banja ku America kandi ku Kasiya kandi ku Banja ndi chimodzimodzi. Ni chilengedwe chimenechi. Komanso ndi mugwirizano wa uzimu. Mateyu chapter 9 verse 6 19 verse 6 akuti chimene Mulungu anachimanga pamodzi munthu sakata kutanthauza chinthu ichi anachimanga pamodzi. Tikuona ngati ndi awiri koma Mulungu ati musachimasule. Khoti silingamasule banja, makolo sangachose banja, komanso ankhoswe sangamasule banja. Ngati upanga zimenezo Mulungu akalanga ndicho. Taona choyamba taona ku gawo limodzi la mmene banja limakhalira. Ndiye tipite ku ndalama tsopano. Ndalama azi mmene anazipangira ndi zoti zikalowa mbanjamo ziziyenda motani. Komanso ndalamazo anazipanga mwa mtundu wina Mulungu amadziwa kuti ndalama ikhaleko. Chifukwa nthawi ina Yesu Khristu ananena kuti akufuna msonkho awo. Akufuna msonkho. Tangogwira misombayo mukaikanula mtenge ndalama muwapasa. Amadziwa kuti ndalama ndiyofunika. Komabe tionepo choyamba nkhani ya ndalama mbanjamo choyambira kwenikweni. Mmapeza bwanji ndalama kwanu? Musanapite kubanja kwanu. Musanalowe mbanja ndalamazo mmazipenya bwanji, mmazipeza bwanji. Ndalama zimarowa kwanuko, ndalama zimazipeza motani. Komanso musanalowe mbanja muli ndi chipembedzo chanji. Nthawi zina ndalama zimavuta ngati anthu ali ndi chipembedzo chosiyana akakwatirana pamakhala mavuto ena. Akuza ndiye kuchachi kwatu ati tigule uniform. Iwe siuziwa. Ndalama sizipita amenepo. Akuti tukaimba kwayo ndiye uzita mukakhala zosiyana so ndalama zimavutaso. Komanso ukhondo umene mwina mkazi achoka nawo kwawo kuzabwera nawo kwanuko. Ukhondonso umakhuza ndalama. Mmaziwa kuti pali mabanja ena matenda sachoka. Mmaziwa uve umabwesa matenda. Ukabwesa matenda ndalama tele ku private, pano pali ku central, pano pali ku Tengwa Nthenga. Zonse zikubwesa chani? Uve nawonso mabwesa futo lina ndalama zimakhuzidwa. Komanso nthawi zina anthu akamakwatirana amakhala ndi educational level. Maphunziro osiyana. Wina wa 35, wina wa form 4, wina wa degree, wina wa diploma. Izi nazo zimakhala mavuto ake. Chifukwa uyu inaso kuganiza mwa mtundu wina, uyu so kuganiza mwa mtundu wina. Ndalama zivuta ndithu mbanjamo. Komanso nthawi zinaso zaka zobadwa. Ine ndili 65 years, 64 years. Ndiye ndikwatire mkazi wa zaka 22. Ngakhale atadalisa zosiyenda bwino ndalama yenda bwino akangati. Zofuna zosiyana, zogula zosiyana, mavuto akhapo ndithu. Izi zimachitika ndithu. Ndiye taonapo zinthu zina pamene. Komanso tionepo zinthu zina zimene mwina ena sitiziwa. Banja limene lopambana choyambirira kwenikweni limakhala ndi ndalama zoyendesera banjalo. A successful family must have finances to run the family. You don't have to depend on parents or anybody. Okay, number 2. Nthawi zina ndalama mmene zimakhalira zimakhala bwino zedi. Banja losangalala kwambiri ni banja limene lili ndi thanzi labwino. Thanzi labwino tiwerengeko pamenepo tsopano. 1 Timothy chapter 4 verse 8.
Banja ni manena boyama Banja mumafrika ndalama kumafunika budget. Amene mukulema mulembe Luke chapter 14 verse 28. Luke chapter 14 verse 28. Jesus is talking about somebody building something like upstairs. You have to budget what to build. Materials must be ready. Banja ndi chimozimozi mukamama Banja zofunikira zokonzeratu osatiza konza tikakwatira naye kukonzekera kodi ine ndikakwatira mkazi ndisamveka sichochokoti kodi pakhomo pano tizadya kodi ana wazapita kusukulu zinthu zonsezo kakonzeka zimakhala bwino. Be prepared for that one. 1 Timothy chapter 4 verse 8. Banja likhaye wambanja wakhaye ndithazira bwino. Munaona bantu ena ani ndalama zambiri kumadera ali kuchipatala. Munaona bwe? Ndalama zambiri kumadera ali kuti kuchipatala. Ndiye kuti banjaro ndalama zozigwira ntchito koma nthawi zonse zikupita thanzi mulibe. Ena mwina mamba pati maguru sikize. Atibe nazo ntchito zimene inu. Thupi ili mafunika kuti itenge tisabale ntchito. Verengani? Verse 8. Pakuti chirozi chitupi chimidwa pang'ono. Ninde. Koma chipembedzo chimidwa zonse. Bozonse chikhala nalo lonjezano la kumoyo uno. Ila moyo uli mkuta verse 9. Pamene Paulo amalemba zimenezi kwa Timoteyo, nthawi imeneyo anthu anayamba kupanga za Olympics zothamanga ziti. Mukapita mtaoni mumapeza anthu mama wakutani akuthamanga mbypass bosemo. Izi zinamba kale mafizo eti amapanga mafizo. Ndiye Paulo akwanena kuti mukuchita bwino kuzoloweza thupi kuti lizikali mpafu kumapanga mafizo zabwino zetu. Koma izi nzothera pati thupi likhala yete ndithu koma kuuzimu kufunaso hefe. Kodi limo zetu thanzi kuuzimu thanzi kuthupi. Izi zimathandiza chikuti ndalamazo zambanjazo zizipita kumalo oyenera. Ngati anthu akudwala mbanjamo muganza chopereka ngapereke kuchali chapita kodi mungakondwere kuti saneza zilengeza da banja lakuti akudwala tikaone banja tindi matenda kuja tikaone sande ama nzabwino zingati kufufuza peza pali uve komanso sakusamala thupi lawo. Matupi athu Mulungu analenga kuti zisamala kuti zikhala tithazira bwino. Komanso tinaonanso papa tonse tikulidziwa bwino Hosea chapter 4 verse 8. Akukamba kuti anthu anga kuonongeka saja kusaziwa. Hosea chapter 5 verse 4 verse 8. Many people are destroyed because of ignorance. Anzathu amaonongeka chifukwa wophunzitsa analipo koma samafuna kutani samafuna kuphunzira. Mbanja limene anthu sapembeza ndalamaso siziyenda bwino. Anthu amene sapembeza chikhulupiriro ndichochepa akaphunzira kuti chikhulupiriro. Kumpingo ndiye timaphunzira kuti chikhulupiriro chimanya motero. Anthu amene sapembeza basi pakira uzipita. Bona sapemphera apanga chani. Tiyeni banja lizikhala lopemphera kuti chikhulupiriro chikhaleko. Komanso ndalamaso zimayenda bwino mbanjamo. Tioneso gawo lina limene ndilofunikanso kwambiri. Ndikufunse inu mbanja bwanu mu ndalama zimalowa kuchokera kuti. Amene ali pabanja pano ndonse ndikufunse. Where do you get the money to finance your marriage? Ndalama zimene mumagwisa ntchito zimachokera kuti mukakhala kunyumba kwanu. Okay, Genesis chapter 3 verse 19. Mulungu anena kuti uzadya chani? Ndiyo kuti Mulungu anakonza kuti ndalama kuti ibezeke ugwire ntchito akulipire kena akuzipira kubanja. Koma masiku ano ndalama zimapezeka njira yosiyana. Ngongole ku banki mkhonde. Ambiri ababati ya banki mkhonde. Amatenga banki mkhonde amuna osaziwa. Angoona kuti nkhuku agulisa zonse. Akabweza ugo. Izi ndi vuto lalikulu zedi, ndi vuto lalikulu. Ndalama mubanja zizilo manondomeko yabwino. Mugwire ntchito, mupeze ndalama kenako muzigwirisa ntchito. Koma njira ina ndi ya banki mkhonde. People are forming some small groups, then they rent money each other. Munthu amene alephera kubweza amakalanda katundu. Ndicho chocho. Kodi anakulanda ndipo enako? Akutanalanda apo kwinapo. Njira imeneyi yolowesa ndalama mu nyumba chifukwa cha ngongole ndiyo ipa. Zina la ngongole maliziwa ino. Ngongole zinalagera bwino ndiye kuti umadya cholowa chamawa.
eating what we are supposed to get tomorrow. Ngongwe nzoipa. Koma ngongwe zo nzabwino ngati utazibisa bwino ntchito. Sichocho kodi. Koma ambiri amatenga ngongole kuposa size yawo. Koma zo nthawi zina mabanja ena ndalama zimachokera ku makolo. Awiri anakwatirana koma ndalama zonse zochokera kuti ku makolo basi. Akati ya renti amaimba phone aloe ya renti kuno yavuta. Chimanga kuno chata. Ana kuno sukuru. Kwa ni banja limenenga. Ndekuti chiuchitika banja kuti kusiya makolo sanatani sana siye pamene Mulungu asiye makolo. Koma so nthawi zina ndalama zimachokera kwa abwezi, pali ena pano ndalama zawo zonse zimachokera kwa amene anachona South Africa. Amalume awo amene South Africa ndiye amathandiza. Kodi Mulungu anakoza zimene zingati? Atiyeni tigwire ntchito tiyendese banja lathu ni ndalama zathu. Mulungu zimene zimenezi. Koma so ena timalandira pamwezi, ena timapanga business. Business ndiye bwino koma ikhale ya chilungamo. Zinazo tiziona kuseri kuposa chedwa. Chintu china chofunika kwambiri pano tione ku chinthu chimenechi. Toyambirira tioneko magwiritsidwe a ndalama. Magwiritsidwe a ndalama koma woyipa. Ndalama zo zikalowa kubanjako pali magwiritsidwe china woyipa ena alipo ndithu. Amene woyamba anthu agulisa nteza amuna utenga ndalama kwamwera mo. Zizabwinozo ngati? Ayi. Kugwisa ntchito ndalama molakwika, using church family finances in the wrong way. How can you use your money for drinking? Ena kapeza ndalama zo mapangira atinikwatira akazero. Zichocho kodi? Avomera nsanga kudoti zikuchitika uko. Akangopeza ndalama ndoto abasi iwe ndikusiya sopano wakarapa. Ai. Awa ni magwiritsidwe oyipa ndalama. Komanso ena pali akazi ena amene ali ndalama za mbanjazo amachitaso zibwezi. Mkazi akunyengedwa ndi mwamuna wosauka. Mkazi ndiye amene akupasa ndalama kuti kodi munazoona zimenezi? Nizolakwika magwiritsidwe a ndalama za mbanja koma zolakwika. Komanso ena mulipo mpano mmachita beti kapena njuga kapena katapira. Beti, njuga, katapira ni njira yoyipa yogwiritsa ntchito ndalama mbanja. Nikuba ena mapanga beti bano. Sijamapisa mbale wanga. I think you are getting prepared for here. You can't be using church money, family money for betting. No way. Zomveka koma ndalama za mbanja sapite kumeneko ya. Komanso tioneko magwiritsidwe ntchito abwino a ndalama za mbanja. Gawo lina lofunika kwambiri limenelo. Gawo loyamba munthu mukakhala banja muzikhala ndi nyumba yoloza kuti ndi yathu. Kodi zomvekera? Pabanja apo muziloza kuti nyumba iyi ndi yathu, munda uwu ndi wathu, njinga iyi ndi yanga. Komanso kumadya bwino magurusikisi omwe achi. Thupi lathu li sana neno tikandi wakunja kandi Mkristo. Ngati si udya bwino umadwala ndithu, matenda abwera ndithu. Pali anthu ena amene ndikupase chisazo chake. Thupi la bwino limatengera zimene umadya ndi zimene umamwa. Zinthu ziwirizi. Ukasokoneza what you drink and what you eat zimachita determine your health of your body. Tisamale kwambiri a Kristo pamenepo. Komanso pali chinthu china chimene chitukukopa banja chizioneka. Chinazo Miyambo chapter 22 verse 6. Ndalama ngati zagwira ntchito pa banja apo kwinazo ndi zizipita kumeneko kuphunzitsa wana. Teach your children using family money. Miyambo 22 verse 6. 22 verse 6. Miyambo 22 verse 6. Verse 6. Kuzitamana poyamba njira yache. Ndipo angakale atakalamba satachokamo. Verse 7. Pukulimene dalilele nthawi yayitali. Koma pamene amalemba zimene zamayang'ana magawo atatu. Mwana akabadwa timamphunzitsa chikhalidwe chathu cha mtundu wathu. Nicho chete. Mwana akabadwa aphunzire chikhalidwe cha mtundu wathu.
mwana akabadwa aphunzire za uzimu. Mwana akabadwa apite ku sukulu. Zinthu zingati? Chikhalidwe chanu cha mtundu wanu achiziwe mwanayo apite ku sukulu. Mwanayo aziwe za uzimu. Zinthu zimene zimampanga munthu takhale munthu wabwino. Ndi mafusa nthawi zonse kuti makolo anabwerera mstandard 8. Nde mwana wawo wabwerera mstandard 2 atuwamaliza. Kodi mugaza palisogora bwino apa? Izi zakhuza mpingo, zakhuza ziko, mapeto akati Malawi the poorest country. Fasiti kuona chitukuko chatu tukupita motani. Taphunzira pang'ono apa za mwana aphunzira kadali wang'ono. Zonse zimene tinapita kuti tinaphunzira mstandard 1. A, E, I, O, U. Tinayiwala ngati. Koma za standard 8 zina tinayiwala. Za form 4 tinayiwala. Koma A, E, I, O ngakata uzusa kutulo tacha ubanga bwino sicho chokoti. Tinaphunzira tiliwana. Ndiye Mulungu akutiphunzitsani wana za uzimu akadali wang'ono. When they're still very young, they must know the word of God. When they're still very young, they have to go to school. When they're still very, they must know your culture. Taona nzatu achoka kwa America, makolo wao toyamba anatumiza ku school. They were sent to school to understand how to write and so on. Later on, their parents sent them to a Bible school. Now they are here. Tilimo said, njira imene ndiye Mulungu anakonza waphunzitsana njira zonsezi. Tione paso chinthu china mmene Timoteyo anaphunzirira ku makolo ake. Tione po 2 Timothy chapter 1 verse 45. 2 Timothy chapter 1 verse 45. How Timothy was taught by his mother and grandmother. Pale naambia hapa makolo akaba watu kuna najoga ngeti matani ningatani ndine ndani ai. A mother, a grandmother can also train a child. Timothy is our example. 10:1. Yes. 2 Timothy chapter 1 verse 4 and 5. Verse 4. Okumba usiku sana kwa kuona iwe. Ndikukukira misozi yako. Kuti ndikazimana cho chimwemwe. Okumbukira chikhulupiriro chosanyenga chili kwa iwe. Chimene chinayamba kukhala mwa mbuye wako Loisi. Ndiwo mayi wako Yunike. Ndipo ndakupeka mtima mwa iwenso. Verse 6. Verse 5 only. Verse 5. We have to understand why Paul chose Timothy to be his co-worker. Paul chose Timothy to be his co-worker. But chinaipangisa ndichani kuti Paulo asankhe Timoteyo azienda naye. Akuti ndaona misozi masomo akatandauza kuti Timothy makolo ake anamphuza kuti uzikhala ndi chisoni ndi anthu ena. Uzikhala ndi chisoni ndi mavuto anthu ena. Komanso Timoteyo anandi chisoni kuona ntchito imene Paulo amagwira. Kumamvera chisoni ntchito ya Mulungu anthu ena kutumikira ntchito ya Mulungu. Timoteyo anaona kuti Paulo iweyo ndakusankha tiziyenda limodzi. Komanso uyendi mtima kuchita zinthu mwachilungamo komanso mtima wazoona. Kukhala ndi choona pa kuchita zinthu chilungamo. Pachifukwa chimenechi akuti Paulo iwe tiziyenda limodzi. Komanso makolo ake amayi ake agogo ake achiyuda abambo ake achiheleni kapena achigiriki. Koma za abambo ake Bible silikamba kwambiri. Koma amene anampanga Timoteyo kukhala Timoteyo ndi agogo ake komanso amayi ake Loisi komanso Yunisi. Chinthu china chimene tingaphunziranso pa Banja limene njakuti akuti anamuwuza kuti anthu kumene mwana kumaphunzitsa wang'ono chilungamo chimafunika kumene uzipita kwina kulikonse. Kunena zoona kumafunika kumene uzipita kwina kulikonse. Zimeneza anampulisa Timoteyo ali mwana. Ndi akakula chama zaka 30 Paulo anaziona zitwa ndaona zimenezi anampulisa ndi agogo ake. Sicho chokoti. Tiaphunzitse ana chilungamo. Tiaphunzitse ana kuopa katundu anthu ena. Tiaphunzitse ana athu kunena zoona. Izi zimathandiza anaja akule bwino. Komanso taona kuti chinthu china chofunika kwambiri ngati pali makolo apa amene ababu kanatisiya kanathawa muli ndi udindo kuwalera ana muchilungamo. Muli ndi udindo kuwalera ana adziwe Mulungu. Muli ndi udindo kuwaphunzitsa ana sukulu.
mundi udindo kwaphunzana chikhalidwe chanu. Izi zitaziona kwa Timoteyo. Tioneso munthu winaso nayenso amene anaphunza kuno kwambiri. Tioneko Paul of Tarsus. Nayenso anaphunza bwino. Paul of Tarsus makolo anaphunza bwino. Tuphunzira chani? Tuphunzira za Kagwiritsidwe ntchito ka ndalama. Ndiye kuti makolo timati time is money. Makolo a Timoteyo anatenga nthawi yayitali kumphunzitsa Timoteyo khalidwe labwino. Kumphunzitsa kulimbikira ntchito, kumphunzitsa kugwira ntchito. Ndiye Paulo makolo ake anamuphunzitsa njira ina. Ndalama zawo zimapita kumeneko kugwiritsa ntchito kwa Banja. Kumphunzitsa mwana ntchito, kumphunzitsa mwana khalidwe labwino, kumphunzitsa mwana mawu a Mulungu. Izi ndati ndalama zopita kwa bwino. Pali anthu ambiri akumaphunzitsa wana kuti kamwana kanga masiku ano kayamba kulankhula Chingerezi. Kulankhula Chingerezi ndipo wakulandika bwino. Chingerezi ndi chilankhulo. So there are some people they feel when their child is speaking English, they are very intelligent. No, it's not. And English is just a language. It's not a behavior. Ni chizungu chabe kwa language ni mwai chabe. Oh. Okay. Tionezo kanina yofuna kwambira wewe. Paulo wa Tarsus. Tiwerenge wanakwenda chapter 15 verse 8 to verse 10. Pamene. Wanakwenda chapter 15 verse 8 mpaka 10. Tukujaza sona tufina wagaora chiwiri. Mene makolo a Paulo anamphunzitsira ametima muwerenge konse kuti. Paulo yatima muwerenge amene pang'ono koma anaita challenge napanga zikulu. Makolo ake anamphunzitsa kuti. Ndiye tione mene makolo ake anagwiritsa ntchito ndalama mbanja zimene mpingo ukupindula tonse pano. Verse 8. Tipopotire Banja ponse. Ananeka kwa ineso monga nkayo. Verse 9. Pakuti ine ndili wang'ono wa atumwi. Ine wosayenera kuchedwa mtumwi. Popeza ndinalondalonda eklesia ya Mulungu. Koma ndi chisomo cha Mulungu ndili ine amene ndili. Ndipo chisomo chake chakwa ine sichinakhala chopanda pake. Verse 10. Pa verse 10. Yeah. Koma ndi chisomo cha Mulungu ndili ine amene ndili. Ndipo chisomo chake chakwa ine sichinakhala chopanda pake. Koma ndinagwiritsa ntchito yochuluka ya iwo onse. Koma sine. Koma chisomo cha Mulungu chakukhala ndi ine. Kuti nabadwa ngati ntayo sanabadwe pa nthawi yake koma anagwiritsa zikulu zedi. Ndiye Paulo unena kuti iye anabadwira ku Tariso kuja. Tiwereka bwino Machitidwe chapter 22 verse 3 mukaona kumene anabadwira Paulo. Ku Tariso kunalika free city. Mu Roma kunalika kadera kena kumakhala Ayuda okha. Ayuda amenewo anasankhidwa kuti ndi aufulu amenewo komanso anali achuma. Makolo a Paulo anali opeza bwino. Ndiye amakhala kumeneko. Ndiye makolo ake zimene anachita zochititsa chidwi kwambiri. Paul of Tarsus, the man behind we are reading today. His parents spent a lot of money to train him. Komanso Paulo Timothy was a super genius. Tizivereka kusogolo. Ndiye apa unena kuti ine ndili ine mene mundu weneramo ngakhale nabwera mochedwa pa atumwi koma nagwira ntchito kuposa atumwi onse. Ndizomveka zimenezi. Atumwi 12 aja koma pobwera Paulo ndagwira ntchito kuposa atumwi onse ati. Zinachitika ndi chiyani kuti iye agwire ntchito kuposa atumwi onse ati? Paulo anali munthu wamfupi zedi 4 feet and a half. Ndiye kuti ndi wamtalinga 4 feet and a half. Ndiye kuti ina ataulubezerawo koma anali wonene Paulo. Koma iyeyo chifukwa cha nzeru zozama zachibadwidwe super genius anasankhidwa kupita ku university ku Yerusalem pa zaka 14. Kodi kumalayi kuno ngapita ku university zaka 14? Aliko ukasiya kapena kunambuma kapena kuplanta ya kusanji pali abalena kwa kusanji kumba. Paulo anapita ku university pa zaka 14. Makolo ake anamulipirira kupita ku university. Ali ku university Paulo tamena mabadwa. Yesu anabadwa AD 1, Paulo anabadwa AD 3. Ndio anasema zaka ziwiri. Pamene Paulo ali ku university Yesu sakukula ku Yerusalemu momwe. Ndiye ganizia zimenezo. Komanso pa zaka 27 anamwika ngati professor wa chipembedzo cha Yuda.
Nde Paulo nthawi ina manena kuti ineyo abambo anga anali afarisi, inenso ni mfarisi. Komanso profesa pa zaka 27 kulibe kuna kuliwoza. Ndeganizira chifukwa chani ngakhale Paulo anadzuza mpingo, anaphakizwa mbirimbiri, koma pa Machitidwe chapter 22 verse 16 Yesu anamtembenuza kubatizidwa, anabatizwa Paulo. Nde Yesu yomweyo kumwambako nkusankha uyu mugaza namsankhira amene zero zosama zimene nazo zimene makolo ake anapisa chiti. Komanso anandi chidwi mawa Mulungu, komanso anandi mtima woona. Nde mtima wa chilungamo, mtima woona anagwirizana ndi Timoteyo nsaka ntchito inaenda kwambiri. Paulo tikuwerenga mabuku ake ambiri chifukwa choti anali wanzeru zedi. Nde tingaphunzire chani? Ana athu apite ku sukulu, ana akapita ku sukulu tisakhaye ndi maprofesa ochoka mpingo kuti zomveka kodi ana kamabweya sandifiri ndeka zakadzi mpingo zakamotani kodi zomveka umenewe. Ana akaphunzira mpingo umapindula. Sukulu ili apa yakuti afuna amene ndi form 4 ndi ana athu apita neti zili sukulu ndiyo ipa awina madanda kuti haya ine ndi form 1 koma Chingerezi ndimachiziwa ndendibwera komwe kodi zizo zimotero. Wina manuza andi jesi yake nzona ya mphamvu. Kodi jesi yake ya mphamvu yotaniswa. Tiyeni tiphunzitse wana ana amenewo akakhala madokta, akakhala mpingo wa Kristu, mpingo umatani. Nsaka Paulo akuti pamene kuti tibereka kawe. Paulo anamsankha kuti akaphunzitse mafumu komanso ku Europe. Mpingo yonse ya ku Europe, Western countries, anakhazika ni Paulo. Why? He was so genius. Komanso anali wachilungamo, komanso makolo ake anateka ndalama zambiri kumphunzitsa. Tiyeni phunzitsana athu kuti zikhale motero. Izi taonako za Paulo. Komanso ntchito ina ndalama yabwino ndi pa 1 Timoteyo chapter 5 verse 8. Taona kuti ndalama zipite kuphunzitsa ana, ndalama ziphunzitse ana aziweza Mulungu. Ndalamazo taphunzitsa ana athu apite ku sukulu akaphunzira mpingo zakhala wabwino. Kuti nthawi ina tizatumiza ma missionary to America. Kodi simunaganiza spendeza? For how long we'll be depending on Americans coming here teaching us? Let's send our children to school. Let them to Bible school. Let them PhDs. We can export missionaries to America. It's possible. Tatoba, Inusumarobe. How can we be waiting for somebody from America all the time? Take that to school. Our boy are going to say in this and I'm going to school. And another Bible school. Oh, well, if it's going to come back. Verse 8. 1 Timoteyo verse 8. 1 Timoteyo verse 8. Verse 8. Wapangati wina sugira tu bopa yache yeka. Maka iwo ampanyaraje. Wakana chikhulupiriro iye. Ndipo aipa kuposa wosakhulupirira verse 9. Mukalali 1 Timoteyo chapter 5 verse 1 mpaka 8. Pali nkhani yothandiza amasiye wokalamba wotani. Ndipo verse 8 pali nkhani kena ngati sangathe kuthandiza ambanja mwake autanthauza ati achataona verse 1 2 3. Ena tili pano makolo athu tilibe nawo ntchito. Ena tili pano agogo athu tilibe nawo ntchito. Nkhani ndi imeneyo. Ngati simungathe kuthandiza agogo ano, ngati simungathe kuthandiza makolo ano, ngati simungathe kuthandiza babanja panu, ndinu woyipa kusiyana ndi munthu amene mwina sanayambe mpingo wa Khristu. Autanthauza chani? Utanthauza kuti chithandizo choyamba munthu wagogo wako. Pothandiza agogo wako sitinena kuti tinabadwa ambiri. Ena manena kuti agogo anabereka ana ambiri, ndeni ni wa number 7. Ngatanzanga wathandiza ishoke. Sisi ngani yake si imeneyo ayi. Ngani yayikulu apa ndiye kuti chani? Nthawi zonse pamene tili pa nkhani imeneyi ndiye kuti tithandize okamba athu, tithandize amasiye komanso banja lathu. Kenako tiona pa 1 Gondwe chapter 16 verse 15 abayanzathu wina amene anathandiza mpingo. Komanso kuthandiza wodwala, kuthandiza Mateyu 25 tikuphunzira pali nali wa masiye zicho chokode, nali wa maliseche,
nali kundende ose aja ndalama zikamapita kumene kumulungu amakondwera tikusunga ndalama kuti kusiyana kusunga ndalama kubanki khonde mbanki khonde yamusunga ndithu koma kusunga kwabwino kuthandiza amasiye kuthandiza amakolo kuthandiza akundende kuthandiza odwala izi ndimene Mulungu anakonza ndalama za mbanja zisifika kumene tinanenaso nthawi ina kuti anthuwo ni thupi limodzi kutanthauza thupi limodzi ndi mgwirizano wa moyo wonse ndekuti ndalama zikabwera mbanjamo ngati yabwera kandi 100,000 pazikhala kukambirana thupi limodzilo ndiye kukambiranako ndiye mgwirizano umenewo mabanja ambiri ndalama ikafika nthawi yogulitsa mwamuna amangotenga ndalama magwiritsa ntchito yekha au ndine mutu wa banja kodi mutu wa banja ndiye ni chocho kati mutu wa banja ndi wosogolera osati upange zonse pawekha ayi komanso tionese chinthu china chofunika kwambiri ndiyoti pa 1 Korinto chapter 16 verse 15 ndalama Stefano anali munthu woyamba kutembenuka ndiye ndalama kuwa Korinto kuti atatembenuka akuti anathandizanso anthu ambiri amene amatumikira ntchito ya Mulungu anthu ambiri pano tikatithandizana liki haya ndi zawo zimenezo tithandiza abusa athu ndi zawo zimenezo mukuona Stefano anagwira ntchito yambiri zedi kungobatizidwa nthawi yonse kuthandiza uthenga wabwino simungathe kupita kulikonse anzathu people from America it's not maybe their money but some people sponsor them to come here some people sponsor them and ena amene anapasa ndalama kubwera kuno ifeso tipereke ndalama to akakubware ndalama 300 mkamwere timu kamapita kula liko tikateye kuchita bwino kwambiri tioneso chinthu china chofunika kwambiri chakuti titani sopano kuti ndalama tigwise ntchito bwino zomveka tingapange bwanji kuti ndalama mbanja mozizigwira bwino ntchito choyambirira pali mawu ati timati we psychology when you are married you are I the moment you are married you are we kapena munthu akakwatira asanakwatira amati ine akalowa mbanja amati ife sicho chokoti mabanja ambiri akufuta panopo chifukwa anagawana zinthu izi ndi zanga izi ndi zaulu izi ndi zathu izi ndi zaulu ayi banja labwino monga thupi limodzi linawerenga kwa Genesis uchi zonse tizipangira limodzi palibe ndi zanga tisapange za Genesis chapter 25 verse palingani ya Rebeka ni Isaki amakonda Yakobo Isaka amakonda Esau Rebeka amakonda Yakobo mabanja ambiri sakuenda bwino because people have divided their own children ndepa chikhaidwe china amene chikhaidwe chake amatiwana ndi ankazi mnamva kwetu kodi mnamvako amatiwana ndi ankazi izi mapangisa mwamuna ucha ngakhenda aphulisa wana apaja ndizachoka mapeto ake ndama sizutani sizugwira bwino ntchito inu munangobereka pano muzipita uyu wopitayo Mulungu akamzenga mulandu sanaphulise wanu komanso chikhaidwecho chathandizira tikakwatirana chikhaidwe sichingabozera mula Mulungu ana ndi anu nonse awiri osagawana komanso gawo lina ndiyakuti pabanja apo kuti ziyende bwinobwino tiziyende sabwino ndalama zikuchokera kuti zikugwira motani takambirana zotani komanso mtima wokhutisidwa apa tiwerenge ndithu Isaiah chapter 13 verse 5 mtima wokhutisidwa ndi ndalama zimazinazo pali anthu ambiri pano akamakhala amasilira awo you must be satisfied what you have anthu ambiri amayang'ana ine ndalama ndibe ndiye amayang'ana zawo ayi banja lililonse ndiyo imaparokha komanso ligwise ndalama zawo osayang'ana za anthu ena zimathandiza kwambiri 13 verse 5 pamene akudikira kuwerengako ndilongosoleza chikhalidwe cha Ayuda Isaiah 13 verse 5 akutanthauza kuti Ayuda nandi chikhalidwe chochocho ngati mbanja muli ana amuna kandi 4 woyambayo ngati makolo amwalira chuma chonse amagawa hafu yoyamba imapita kwa firstborn mwana woyamba firstborn then amatiyo nsamala amayi osalawo ndi asikana amene sanakwatira ena wonse wagawane ndi other half ndiye china chikhalidwe cha Ayuda chimenecho ndiye apa malo musa zimenezo kuti aliyense chuma ndi chake mkhutise chuma chinaki osati akazamwalira bambo asatigayira chuma chochocho chuma chamasiye chimalimba kati ayi 13 verse 5
13 verse 5 ayebere Kimano okalolosa wona chuma inde zimene mwinazo zikuponyeni inde pakuti anati sindidzakusiya konse kungakhale kukudaya sindidzakudaya ndithu. Anthu ambiri nkhope zawo nzakugwa chifukwa ndalama sagwisa bwino Banja ndi akudatola seti kumaziko zetu zimenezo chifukwa nkhani ya ndalama imakhuza chopereka kuchali ndicho nje magwisidwe a ndalama kunyumba kuja amakhuzaso mpingo chopereka chimakhuzidwa ngati kunyumbako sizikuyenda bwino chopereka chimakhuzidwa ndiye tikakonza uku zikhuzidwa ndi apa Hebera unena kuti tikhutitsidwe ndi zimene tili nazo ngati munyumbamo mmalo wa 50,000 osapanga budget ya 100,000 zinamukazitenga kuti kubange mkhonde mabanja ambiri ali pamavuto chifukwa kuti ndalama zimene amapesa ndi zimene agwisa ntchito ndi zambiri mapeto ake akulowa mavuto angongoya tambirimbiri ena anathawa kuno ku Malawi ali ku Mozambiki ndiye ku Mozambiki kuti anzathu anathawa ali kwanuko anathawa ngongole kuno zambanja zomwezi zokongola zambirimbiri njira ina ndi iyi tonse tikhale peso pano ngati mnyumbamo ndalama zimalowa kuzera njira imodzi ya ulandira pamwezi tiwonjezere njira zina zothandizira ndalama zizilowa mnyumbamo zomveka kodi mnyumba ndalama isakhale olowa mbali imodzi. Let's increase the source of money for the family. Ndunena izi chifukwa njani alongo muli apa woti mwamuna akagule singano agule macheso akagule nkuni akagule chima kodi ndesiyenda pamene pangati pangani china chake ngamupika mandasi ngamupika modani macheso kamuzigulako singano muzigulako chitati muona umagulako mwamuna ubwesa chimanga sicho chokoti ndiye ndandongozora bwino nthawi ina ndapita pamaliro pena nde kuona amayi mene amaliliramo nasangana kwambiri kuti ndisala ndi ndani ndilowera kuti zina zimakhala ziti palibenso chimene amapanga kungokhala kuothera zuwa ndi akamwalira mwamunayo aona ngati dziko la tisapange zimene pali kodi munaonapo assistant driver ukhaso driver assistant driver walole amakhaso chake driver mkazi ndothangatira mwamunayo akamwalira avutika pang'ono kenako naye satani azitolera alera wana anthu ambiri taledwa njira iti kungosamba kuothera zuwa basi iwo wabwesa zonse kuthangatira ndi kumeneko chinaso ndichi stable family is the source of good finances. Banja likakhala lokhazikika ndalama sizivuta mbanja anapita kwawo anapita kwa kolora aya indatumiza zokhala kwa chinthu zimenezi anatumiza zo transport azibwera mawa ndalama zingosokonekera banja lokhazikika limathandiza ndalama ziyenda zobwino banja losongosoka ndalama zizikhala bwino munthu wina maweda mkunda achakulikuni anandoza kuti babanja pamene pali phokoso mkunda sizikhala pano ndizoona ine namvera posachedwa pakulikuni onamva mochedwa palibe kanthu koma ndinamva titu babanja pakakhala phokoso ndalama zisiziyenda bwino kugawana minda kugawana katundu ndalama zisiziyenda bwino uyu mwana ndi wanga iwe unangobereka pano uzipita ndalama zisiziyenda bwino nanga si mwana ta wakosa form 2 afuna fees ndiye bambo kuganiza waphunzira ndithu amene bwanji ngakhata fika form 4 paja ndisachoka pano zasokoneke zikhalidwe chomalizira kweni pa Luka chapter 1 verse 5 and 6 banja kuti yende bwino na ndalama tiphunzire kwa banja limeneli la Zakaria ndi Elizabeth. Luka chapter 1 verse 5 and 6 tawerenga ni mwachano akuti masiku a Herode mfumu ya Yudea kunali munthu wansembe dzina lake Zakaria inde wakwawo la nsembe la Abiya ndi mkazi wace wanakazi mkubwa wa Aaroni inde ndi dzina lake Elizabeti inde ndipo onse awiri anali olungama mtima pamaso pa Mulungu namayendabe malamulo onse ndi zoyika za Ambuye. Okay, it's okay.
For the finances of marriage to be well, both have to be all strong Christians. Banja ndalo zienda buli lose mzipemphera wafuza indi na kulampi wakazana ali kuti masiku ano mwezi usapemphera asabwera mjuni. Wina kulimbikira wina salimbikira ndalama zisizienda bwino ayi. Tiyeni tonse monga Elizabeth anatero ndithu. Taphunzira zinthu zingapo zimene taziona pamenepa. Chiyambi cha banja zimene munthu amachoka nazo kwawo zimakakhuzaso banja uku. Komanso tinaonanso kuti pa zinthu zina zimene ndalama zimalowa mbanjamo zolakwika. Taonanso kuti magwiritsidwe ntchito a ndalama olakwikawo taona. Magwiritsidwe ntchito a ndalama olongosoka pamaso pa Mulungu taona zonsewo. Komanso tinaonanso kwambiri kuti magwiritsidwe ababanja ndalamazo ndizatonse tizikambirana zachokera kuti. Komanso taona mmene zisilowa ndalama. Ngati ndalama sizilowa kuphunzitsana sukulu zizakhala ndi vuto pasogoloko. Pale anthu ena kumuza amadandala kuti ukanakhala bwino silikanabereka. Mnaona kwetu zinthu zake ndi zimenezi. Ana kunguwasiya basi alera ndi Mulungu. Mulungu amalera ana azingoyendayenda. Ayi tiyende aphunzitse ana. Chuma chikakhala bwino pa banja mpingo somata umakhala bwino. Chuma chikasokonekera kubanja konse kumakhala zosokonekera. Koma pali munthu mmodzi pamene tikhani majadidwe. Acts chapter 10 verse 1 and 2 timawerenga msa Cornelio. Cornelio ena mwina mmamona mbali ina amayendesa bwino chuma chake. Mulungu anamuyamikira Cornelio. Cornelio anaphunzitsa ana ake kupembedza Mulungu. Cornelio amathandiza anthu ambiri yatalenga zonse anapanga. Koma anaperewa chinthu chingati? Chinthu chimodzi. Ndeti ndi anthu pano amene abwera zonse zimene aphunzitsa pano akuchita bwino. Koma sanabatizidwe. Ndi nthawi yawo pamene nyimbo ikubwera imeneyi abwere asabatizidwe. Cornelio was a righteous man, but he missed one point. He was not a member of the Church of Christ. That was the problem. On finances, he was 100%. Mulungu anamuyamikira. Pala anthu ambiri tichita kuyamikira ndikoma ngati sinabatizidwa mpingo wa Khristu sizivutabe. So ndi nthawi yathu pamene obwera sogolera nyimbo wofuna kubatizidwa akabatizidwa aphunziretu kuyendesa bwino chuma. Ndalama sizovuta, ndalama zimalankhula ngati. Ayi. Ndiye banja linatha choti amuna ndosauka. Ndalama banja latha cha mapepara. Pepara 200 basi banja latha. Ayi. Tiyendi limbe mtima tikaze banja latha. Mpingo wa Kristu ukuvutika kwambiri. Anthu ambiri banja kwathu sikuli bwino. Ena amatife ndife osauka. Koma muone tinawerenga nthawi ina kuti Paulo nthawi ina anapita ku Gombe ndiye kuti anacha kumkangamiza kuti anthu tenga chopereka chake. Kusauka si yankho sindingapereke ayi. Kupereka ndi mtima ofuna kutani? Kupereka ngakhale kuti zochepa. Tiphunzire zimenezi. Wosogolerera nyimbo abwere konkuno. Amene anali ngati Cornelio zonse anayendesa bwino anapereka chinthu chimodzi tiathandize. Komanso amene sanayendese bwino akufuna kulapa nthawi yawo imene Mulungu akudaliseni. Koma ndikufunirani kuti mabanja anu akhale olongosoka pa nkhani ya ndalama. Tikatero mpingo wathu ukhala bwino. Kufuna nthawi ina pamene zaka 20 zikubwerasi tisakhale ndi maprofesa 4 kapena 5 ampingo uti tizinyadira ndithu. So profesayo ku State House akavutika kupita ngati akalowa kumene inu mungapiteko pageti pomwe tamangana amene abwera zasokoneza. Tilibe chilichonse tiyeti chisatenjere imene Mulungu akudaliseni mwa Yesu Khristu. Amen.